Halló krakkar og verið velkomin í stundina okkar. Við vorum svo heppin að fá góða gesti í heimsókn og þeir ætla að kenna okkur að ríma. Klappið fyrir D-lítunni. Hæ krakkar. Halló. Já, hvað er tík? Strákar, þetta er barnaefni. Passa orðbragðið. Strákar, ég var að fatta svolítið það. Ég segi ykkur að þér. Stemming niður í bæ og vel það er alltaf vusla. Í sé að þetta á sjens því að önnur hver stelpur. Ó, ég skil. Þess og með mömmu þín að heilsa upp á Janus. Því henni þig svo gott að fá og það beint í Hún las mig eins og opna bók. Er ég reynd að leggja kapal? Hún sagði að ég ætti við vandamál að stríða. Það eina sem ég vildi var að Velkomin í stundina okkar, ef hund og fálkar. Við hendum þér út, við erum alls ekki tún. Gert að því sem þú segir, ellir ég þegir. Við erum brúf og þú skalt syngja okkar brúf. Kaka. Ég hugsa, hvernig nenni ég að vera vinur svona, stráka hjálp. Mátras! Ég sagðist auðveldlega líf hans geta auðgað, en hann var eitthvað ósáttur, svo sagðist mér allar nöyf. Lítið yfir hæðina, sjáið þetta hægra hana. Nei, heyrðu stráka, hættum bara hér, ég held að það bara auðvitað. Þetta minni stundina okkar, ef upp þú fákar, við hendum þér út og við erum að segja tjú.